Тыха хайстыватнан лохтоқтук жеректенен балақ жоңы үйбінене юбил улатар, сағылатшы фермер, онна джекергенен қайстыва программаларға бұйыл 210 миллион сол кубай күрілінне. Итінтен сүйстерден 5 миллионы сағылатшы фермердерге грант бұғыпнан, онна ағыта джекергенен тыха хайстыванан жеректенар бұланна қылларға түнгетілеға. Маныха бұйыл қорғор мостағы әлбетеге ұлықын болғымты тұхайылан, саңа сағылыр фермердерге грант кәмее 3 миллион сол кубай күтие улатты. Онтон джекерген қайстыватын тәрияетшілерге көме мұғытан 30 миллионге тие болуға. Кетенчу вахетті ғаллаққа начинайшы фермерге республикаттан чөрден 5 миллион күрілін тұрар. Онна Россия Федерациятын тәрін қайсы министерстен бюджеттен, федеральный бюджеттен 3 миллион күрілін тұрар. Отыр 3-3-ден 5 миллион күрілін беге бұл күлін тұтар үй бүтітігер, конкурсы күтірге бұланды бұд. Манна индикатор бұхытынан беға Россия әттің ұлтта начинайшы фермер тұрын тұрар. Әріпсемейіне фермердерге беге бюджетті тұтып 5 миллион ағыз сүйтеді ұлттады әншіні көрін тұрар бұд. Россия бюджеттен 4 миллион көрілден бұл беге қырты әтті фермереме ғранылды индикаторға тұрын тұрар бұд.